Бүгінгі күнге қатылы ұшақ тегіна шақыслар білені үшінде дискуссияға кірге тұру келе миллет үшіншесі нация боларақ миллет үшіншесі тұрында көп ұшырақта қатты білгішілерді, тарихшыларды, әм миллет теориясы білгішілері де башқа тараф, бізде қаршы болған тарафтарлар деп әйтеміңді. Миллет үшіншесі білер ризат бүгін, этнос үшіншесі білен гіл үш алып баралар. Сіз бұңа нешіп қарайсыз? Қар бір этнос миллет бұл алмай, қар бір миллет бі этнос бұл алмай. Яғни мұна миллетлер, миллетлерін түрлі моделлары бар. Мен Америка моделі ұшынды этносларының қозаны деп әйтелерінді. Франция шулайық, аны да шулайық этносларының қозаны деп әйті бұла, шынке француз тілінде сілешкен кіші, ол енді француз бұла ала. Ғарап, Францияға келген ғарап кішісі ол француз. Әгер де Франция тілінде сілеші, ағам граждансысы бар екен, ол енді француз бұла кел. Хам шуан көре, мен қолса бұл түшіншелеріні айырырға керек, хам шулайық милетлер, этник негізі болған милетлер бар, нататар ол этник негізі болған милет. Рус халқы ол шулайық этник негізі болған милет. Хам шулайық граждан милетлері бар ол, мен айтып кеткен Америкада, Францияда, Британ милеті да ол көбірек граждан милетлері болалар. Әмі аларының да негізінде әзірек этник негізі бар, нешкенде. Тіл дәвет ол этносының бір білгісі. Нидер тіл Францияда бар бет, нидер тіл Америкада бар бет, хатта Канадада да нидер тіл бет бар бет, аларының шулайық мәдениетлері англ-саксон мәдениетіне қарайтырған көбірек, негізінде яты. Шоң көре, хатта граждан милетлерінің этник негізі бар. Татар халықы милет боларақ, сізінің келешегін ішік көресіз. Бұл милет боларақ үсеш ала алар ма? Андың кейлі бізің бар ма, ек ма? Әге, иншалла, енді ұшанмасақ бұл, бәлке, сивайлар да болмасын. Мен қалса, Татарстан моделінен қайту, ол ең шынды ішкана айтылары. Баланс та түгіл. Ең яқшы вариант болар еді түрлі яқлар үшін. Оңай модель. Ел оңай модель. Хам, әгер де енді саяси вазғият бет кескін алмашмаса, Россия дәулетінің келешегі анда шикасынан қойылмаса, Татарстан моделі біздің үшін ең қолай вариант деп көрем. Хам конституцияда жазылған барлық принциплар, ол бұш принциплар төгіл, дәулет тілі, милли мәғариб, хам башқа құқықларны тұрмышқа ашыра алсақ, әлбәтте біздің келешегі біз ұялты деп көрем. Шынке, мәселен, мисалар бар, яқшы мисалар бар, шулық мен қар вақыт мисал бұлара кетірен Уэльс милетін, Вали милетін, олар зұрқ күрәш алып бармыша, саяси күрәш алып бармыша, өз милли мәғарифлерін тұрғызып, өз дәулет тілін тұрғызып, вывескаларының өз тілдерін де жасап, олар қазіргі уақытта үлі милетін енді яңадан тұрғыза алдылар. Зұр саяси күрәш алып бармыша да. Біз татарлар боларак нишек деген ғұрыр сөзін бұшымышығына келешекке нишек қарай алабыз. Нишек бірден болып тәрәқиетін нишек барлыққа кетір алабыз. Бұл тұрда екіргізінің жүрті өзінің сұрайыз ағарды. Нишек милетіне сақлап қалаға жауап бер, сенде бітін жауаплық қайыр. Жауап бер тұғын, бір ер тұғын тілейін. Модельдер шыла дегенде көп, мен айттым, тағын модель, ол кіші мейлі қалықларын моделі Мирослав Грох айттым, солай. Бақта қызықсыны ояна, анарсыз ұялылар қатламы барлыққа келе, анарсыз ұялылар саяси елға да басалар. Бұл шылай бір модель. Мәселен, сұр тарқалығы ол шылай бір модель болып тұра. Сұр тарқалған шақта түрлі ала... Сысыр да түрлі модельдер болды. Украиналарда өз
булды модель, таджикларда уз модель булды. Шуңа күрә монда нидер бер знаменательга килеп булмый. Без бит урманда яңа тиге түз җирдә ушак якмакчы түгел, без сүнеп барган ушакны кабат кабызмакчы. Бездә зыялылар да бар. Вәлегездә ничә бала? Әлегә чәү. Бездер уникаль татар модели. Не без аны булдырабыз Алла бирса иншаллах. Нәшта җыелышып, нәшта фикерләшеп, дәвам итик. Иртәгә дә килегез. Җәмәгать бер нәрсәгә генә игътибар итегез. Әгәр дә без халкыбызны саклап каласыбыз килә икән, менә безнең хәзрәтебез Җәлил хәзрәт бар, барыгыз да беләсез. Ул әйтә. Бернинди проблема юк. Әгәр дә безнең татар аналарыбыз һәр гаилә бишәр бала тудырып, шуларны татарча сөйләшергә өйрәтсә, әйе. Бүтән халыклар берне тудырсыннар, икене тудырсыннар, әй эшләсеннәр, тырышсыннар. Без шул балаларны тудырыйк, үстерик, тәрбиялик, үз телебездә, үз гореф-гадәтләребездә, үз динебездә. Шул чакта без бу җирлектә милләтебезне саклап кала алачакбыз.